Wala guys, ako napasok guys, muna lang di siya. Guys oh. Padulong anak guys. Padulong ito guys, kana sangkol to guys, nahumanan ng taas guys. Mo na nabilin guys. Nakay dako. Mamaya, pero pwede. Inanayan akong kayo di guys, inanayan untay pasuhol guys, pasuhol talampas, untay pasuhol, untay kwarta. Untay kwarta di na naman to sa lampas-lampas gulingon guys. Na hinaot to guys nga. Ay makatabang mo share lang guys. Follow, like, and comment. Wala na guys. Puro may lingaw sa kinabuhi guys. Bye guys.